chini tipra hasteo tipra sarok Thansa ke illegal immigrants rok no roklai manani bagai kisa Jora Kaham nukjagui phaikya abo joto borok rok saitok mani bisingtino wngkha chini leaders rok joto khoroksa borok obono support khlaimani bisingtino wngkha tai bubagra song logio tongmani bagino obo hai ongi mankha ngai ang khakau phiaba tini tiprasa dofani bisingo leaders by leader rok yasi sulaiui khoroksa ni hamya salaimani even obo borok bodol kaisani bisingo ya borok social media o phaiui tei meeting misil khaiui khoroksa tiprasa tutui tai khoroksa ni hamya salayo obo haike yasi sulaimani Jora nukjagui tongo aw kwbangma jorao जों borok jefru thui tongo bono sojanani bagui kisa misa kokma salayo eba khorang kotor ke ma hanglayo obo hai wngmani Jora phaimano haipano omo haike je news rogo kawi thangnani tei podre pod social media tui khoroksa no target khlai kok salainani omo hai khlai jodi no tongui tong hangke abo kaisa leaders ni tomongya norok omo haike walai tongmani obono jodi lukurok nugui tamo srungui manai bahaike Thansa ni lamano naitugui manai wansugui nadi obo haike chini leaders rok walai tongmani nugui chini borok tebo oroi poroi bwkha udrumudru ungui mano awni bagui jodi norokni bisingo bejoa tongkha kheklaimani tongkha hingke norok leaders kising leaders asuklai kok sabladi logi sangladi phiaba tini oro kwbangma borok khoroksa no yasi surimanani bagui se illegal immigrants no roklainani bagui misil meeting khlailai tonglaisio omo haike bahaike sanai khoroksa no kok satorgani bagui se omo haike samung khlailai tonglaisio obo haya जों jotono Thansa manglainai kok baksa manglainai jaya khlaimani tongkha ke naklainani nangnai omo haike se dofano kaisa khlaiye ba Thansa khlaiye जों joba khlaimanani obo norok leader rok jotono siu जों public rok bai sajakna nangya sani sikangse norok obono bujinani nango tabuk omo hai Joraya je angsi leader kaham hini phunuknani Joraya jotono जों phadi pal Thansa khlaiye illegal immigrants no luklainani tabukni o Jora je khoroksa no sak no kaham ang leader kubui hini phunuklaiui khoroksa no yasi sulainani omai Joraya kwbangma borok kwbangma leaders rok tabuk obo haike leaders by leaders yasi surui kok salaiui kok banglai tongkha hangke obono nugui lukurok alga tiprasa lukurok tam kaham srungui manai on bagino norok je leaders rok kok banglai tongkha hangke norok ni bisingo somadan khlaidi obono tui kok sabladi asukladi leaders by leaders tamni bagui o kok no sajaka tangui ma saka tangui obo haike kok saka norok ni bisingo ma salainai phiaba norok obono solve khlaya karui norok khoroksa no target naharui misil meeting khlaiye bo bini sawo social media o phaiye bo bini sawo omo haike norok tiprasa lukuni bwskango tamo obono Thansa hnui phunungna nanai haida obo Thansa ke phunungna naimani kokya obo norok khoroksa ang leader kaham anoru thardi ang leader kaham anoru thardi ni norok segi phunuklai tongmani se ang kebuni saito naharui thanggui kok sarani musungya norok nunugui lukurok tamu srungnai eba tamu kok sanai norok saitung no kaham phunuklainani bagui saitoklai tongo je khoroksa no yasi sului public rok ni bwskango जों angsi kaham awa haike phunukna naimani bagui tabuk lukurok ni bwkhao udrumudru ungui mano awon bagui leaders rogo norok tebo wangsuk kurung chini slai norok pura lai buma siwo itihas siwo norok saimano te chini slai gyani bororo
tikisale wan sungna kereng borok haike norok se omo hai ngi tong haike jeng lukurok tam sernai on bagino norok saimanu agi je kebang ma agini borok porijak balsikaro porijak nije nije boro bolle boro sei noi lukera jara boro bolle boro sei hoi norok ni thani wo jodi lukurok logiwo keri hingke kebo norok ni khorang khanaya awni bagino lukurok no oroi poroi takhadi bukha udru mudru takhadi lukurok no norok ni uklogo thansa ke tuinani abos masai toknai norok kising norok se urumuru haike nung bahai ke dop hano sapnai obono norok chini slai wan sukna kereng jeng sana senang ya kokno phiaba obo haike norok se ulta serai besarok hake social media phai boya bono ya bono ya si sulai kok salai tongkha potre po dunia ni news so kai tongma kya norok leader ni bisingo bo norok je sukpano kaham sadi je sukpano sungsi kaham angsi kaham mane je sukpano saladi haipono kebo 100% eba 100% ekdom pure kaham sosol kudui leader song ni bisingo bo kicha misa saya tongu haipono jeng public rok se obono buji woi chini leader song ni kicha misa saya rok no jeng nakare rwana ni jeng logir layu leader sok no phiaba norok le norok kising norok get nakar layui obono kok no banglaya karui Thansa ke dop hano tuinani eba lukurok no tuinani omo hai somadan kusikiri norok ni bisingo se ulta kok banglai tong hingke bahai ke sanai ba on bisingo no ang dini sarigo kaisa interview nu khachini ex minister mebar kumar sarni bo belai keno kaham kok saka bo aro sauje number 1 jeng chini tipra sarok ni bisingo hamsak laimani tongna nangnai even leader rong ni bisingo tebo hamsak laimani tongna nangnai norok se hamsak laimani kri bono bo kok sungsalai salai tongka ka lukurok bahai ke hamsak laimani tongnai ba dop hano muthangnai leader rok khonai rok se omo heng tongka ka lukurok tam swngnai ba so hamsak laimani tongna nangnai nakar laimani tongna nangnai norok nakar laidi norok kising norok nak laidi hai kisi lukurok bo nak laimanai hamsak laimani phurungdi lukurok no thansang nani phurungdi awon bagai norok leaders rok no sungisi lukurok bo omai ke thansa khlai nong nor logiri manani tini kebang ma chini tiprasa lukurok dofani bagai sacrifice khanyani ready tongu phiaba leaders rok no nugui bukha thaijagai kha kipli thangbayo ajagani dofani bagai samung tangna bagai buskango agogya ngi thangbayo leaders rok ni tomung samung rok no nugui so awon bagai no jung nong no laisima sinsak khlanyani musungya jodi norok chini bagai dofani bagai kaham samung khai tonga nongni bumung no tebo sung sasak khlanyani musungu nongni bumung no kaham khlanyani musungu norok no kaham borom runani musungu haipano norok ni bisingo se omo haike kok banglai ungkolai tong haike jung lukurok tam khainai on bagai no sottonon konya musungu norok thansa ke asukladi kok saladi kok sabladi obono samadan khladi norok o social media ro phaiei bono yasi sure kok salaimani slai thansa ke bubagrani buskango asukladi tangge omo hai masaka sol khlailadi saya tongkhe nakrladi hamjakmani tubudi thansa tubudi haike se lukurok norok no table logi thunai asuno kok sawe ang mathakra ni musungu saya sugya tong hanke nakarja diano tobo dop hano kaham ke telangani bagai sai tok baji obono ani koimung joto leader sok no